dep, toy dep terip jıyǵanı. Túsip hámme oyınǵa, yosh bulaǵan tastıǵa, jayıladı toyımda taǵam tolı dasturxan. Túsip hámme oyınǵa, yosh bulaǵan tastıǵa, jayıladı toyımda taǵam tolı dasturxan. Toy, toy, toy búgin, shadlıqqa bólengen kún, aynalayın xalqımnan toyın toylaǵan búgin. Toy, toy, toy búgin, shadlıqqa bólengen kún, aynalayın xalqımnan toyın toylaǵan búgin. Miymanlarımızǵa toylar múbárek bolsın. Xosh kelipsizler. Kelip atqan eken, ázizler, toylar qutlı bolsın, uzaǵına quwansın ılayım. Bárshe kelip atqan miymanlarımız, quda-qudaǵalarımızdı kútip alamız, ázizler. Toyları oń bolsın, uzaǵına quwansın ilayım. Bárekella. Shańaraqta baslanıp atqan toylar múbárek bolsın, aǵayinler hám miymanlar. Ha! Qutlı bolsın, toylarıńız, toylarıńız, toylarıńız. Oy, erekege jarasadı gúl jamılǵan boylarıńız. Oy, kógirshindi jarasadı gúl jamılǵan, ey, boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda, ey, shay qaynasın. Kórińde aqıq shawlıq oynasın, bola bergey, ey, toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Bárekella, xosh kelipsiz, miymanlar. Ho, toylar oń bolsın, uzaǵına quwansın, ey. Aqlıqlardıń qolların hadallap atqan ekensizler. Oń bolsın, uzaǵına quwansın, aǵayinler hám miymanlar. Ey! Duwtar sóyler tarı menen, bas aytar barı menen, háziginiń jolı menen, jáne Toylar qabıl bolsın, niyet pátiyalar Alla dárgayda qabıl bolsın, ámin. Al, xosh kelipsizler, bárshe qudaǵalarımız, qudaǵay apalarımız, qádemlerińizge nur jawsın, aǵayinler. Toyları toy qılasın, uzaǵına quwansın, ilayım. Qádemlerińizge nur jawsın, bárekella. Hámmemiz. Ha, kele ber, kele ber. Bir pátiya soramız, ana qarap baramız. Kele ber. Kelip jayǵasın. Basshılıǵında jaqsılıq penen baxıt toy baslap atqan eken, Qudayım oń bolsın. Toy toyǵa razı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Ómiri bolsın. Ata-enesi uzaǵına bolsın. Hámme jaqsılıq, jaqsılıqtı toyǵa jetkere bersin. Al, otıra ber. Oń bolsın. Ólmemiz ǵo. Ólmemiz. Qanday qılıp ólemiz? Mine, er adamlar da, mine, ólmemiz. Otırıp aldım. Bolsın, toy toyǵa ulısa bersin. Al, jigitler, qalaysız? Oń bolsın. Qutlı bolsın. Berman, otır, Jumbaq, berman, berman. Ar jaǵına ót sen, ar jaǵına ót. Berman, otıra ǵoy, bılay, bılay. Otır ǵoy. Sen jaq qoy endi, sen. Sen tórde otır onda. Al, tórde otırıp alayın. Tórley bereyin, ne qılsam boldı. Járdem berip jiberiń, sheshindirip. Oy, mine. Sheshindireyin be? Qudayım, eki jas baxıtlı bolǵay. Ómir jasları uzaq bolıp, aǵa menen qosa ǵarıp, Alla taala ıbır-shıbırların ráhátin teń kórip, toyı oń bolsın, hámmege qutlı bolsın. Oy. Haw. Apa, sen bılay raxmet ǵoy, apa. Ay, apa. Haw, sen beri shıq. Haw, apa, mına. Berman, otıra ber. Ya, apa, sen otur, berman. Ya, kele, kele ǵoy. Волшебник bolıp islep shıqqan ǵoy, nesin, dáwmetin. Sonday bolıp shıqqan da. Sonday, hámme sonday boladı. Alla, qaza, hámme Alla táwbe ettim. Aman bolsań, aman bolsań. Ózgermey atır. Atqara beriń. Búgingi keshege kelgen kelinshegimiz ǵoy, áytewir. Awa, awa. Ura beriń, qalay bolsa, olay bolsın. Qudayım mına ullar. Otıra ber, kishi, otır sen, otır. Ya, qızlar, otıra ber, otır, qızlar. Jeńgelerim, ájapalarım, abısınlar. Al, búgin Ájapamnıń balasınıń toyı edi ǵoy, Egor saǵa deyin kelip qaldı. Erteń, búgin. Oylamaǵan jerde. Bir Qudaydıń táǵdiri shıǵar olar. Awa, bilmeymen. Meniń jeńgem ǵoy úlken. Kelmese, artıq awırıladı. Qazaq ózi, quwıp jiberemen. Qalay, yaqshı otırsızlar ma? Jıǵılǵan bolsa ala ber. Kúnimeni ákel dep baslamadıńlar ma? Ya jańa keldiń be? Házir keldim. Házir keldim. Sen ne? Men baǵana aldında keldim. Tanısıp, ne qılıp? Men kózim kórmeydi sonday, arasında sonday bar. Ákemniń inisiniń qatını mınaw. Mınaw qarındasları. Qatın dep Nágile ayta bergen soń, men jeńgem ǵoy, jaqsı kóretin jeńgem. Úlken jeńgem mınaw. Tompaq qızım dep meni degen aldımnan kese ótpeytin jeńgeler. Úlken ájaǵamızdıń kelinshegi. Bizler odan keyingi qızlar. Mına qızdan úlken toy berip atır, qaytıs bolıp qalıp, sol balasın úylendirip. Eki aǵalı inili, bir úlkeni, bizler kishkentayı. Tanıstırıp jibere qoyıń, ya, apalar, ózlerińiz. Ákemniń inisiniń áyeli, murın, mına qudaǵayımnıń murındıq enesi Anipa Shımbaydan kelipti. Tuwısqan ájapası, qudaǵaydıń tuwısqan ájapası, tuwısqanınıń ájapası, mına qudaǵayımnıń ájapası Zaǵıypa degen, Oraq balǵada turadı. Onnan keyin tuwısqan aǵamızdıń qızı Jumaxan degen. Endi onnan keyin kimniń tórt biykeshi bar edi, eki biykeshi házir ana jaqlarda júripti. Kiyatır. Kiyatır, mine, bul keyingi biykeshi, bul 23-mikrorayonda turadı, Klara degen. Jumabay aǵanıń qarındası. Awa, sol qudaǵınıń qarındasları. Awa. Al, kim, murındıq eneniń kelini. Atın kim edi, ayta ber. Atın Minayım. Shımbaydan keldi. Timurdıń murındıq enesi. Awa, Shımbaydan keldi. Ursulıw. Aytıladı, aytıladı. Ursulıwdı ayttıń ba? Házir Ursulıwdı bul отдельно aytıladı. Отдельно aytıladı. Sebebi basqasha. Awa, basqasha. Basqasha. Endi biledi-aw. Bárin biledi. Bárin bilemen. Al bul eń úlken Jamal dayımız degen bar. Sonıń eń kishkentay qızı, mına qudaǵıńnıń, qudaǵayıńnıń sińlisi, kishkentay sińlisi. Awa. Endi úsh inisi bar. Úsh ini me? Úsh inisiniń úlken kelini bar edi, úlken kelini ayaǵı awırıp qalǵan. Ornına kelin keldi. Kelin keldi ornına. Xızmet etip júrgen kelin sol. Awa, áne. Al, onnan keyingi kelin Qadirquldıń, Berdiquldıń kelinshegi, Berdiqul degen inisi bar. Tamara. Al, onnan keyin eń kishkentay inisi bar, dayımnıń eń Muhammed Razi degen, 99 ismi bar, Allahtıń sonıń eń súykimli bendesi bolǵan Muhammed Razi degenniń kelinshegi. Atı Balqash. Ay, seniń tuwısqanıń, bawırım. Endi Oy, ájapa, tuwısqan, поддержка ber búgin. Поддержка ishken adam joq. Onnan keyin jańaǵı kimniń úlken ájapası bar, Zaǵıypanıń úlken, kimniń, qudaǵaydıń úlken ájapası bar, onnan keyin ájapası Zárúrdiń kelini, Zárúrdiń kelini kelip otırıptı. Endi ózime keletin bolsam, bunnan keyingi jańa qudaǵımnıń qarındaslarınıń biri bolaman. Al, qudaǵayımnıń biykeshi bolaman. Men de Nókiste turaman, yarımı Qaraózekte turamız, yarım jaǵımız usı jaqtamız. Mine, usı. Ana, Mirandan ayt. Miranda bul úlken qızı bar. Sińlimizdiń. Sińlimiz bar. Aǵamızdıń úlken tuńǵısh qızı Ayzara degen qızdıń qızı Miranda. Men shegaradan óte almay atır. Biziń qudalarına óte almay atır, kúyew balalarına. Qarap, qarap atır. Shegarada palshevskiy ne bolıp shıqqan? Al, meniń atım Sara, al, úlken qızdıń atı Ayzara. Sóytip, meniń atımdı aytıp júre bersin dep kisheme biz Ayzara dep qoydıq. Atıńdı ayta bere me? Yaq, aytpaydı, apam aytpaydı. Apam, bilgen apam bolsa aytpaydı. Jaqsı, ana kishem bar ǵoy. Al, endi bul bawızlanǵan qudaǵay, bizge belgili Turǵangúl degen Arman ana, kóshe biyi, aǵayinlerdiń de biyi, jas úlkenler, keshiresiz, jas úlkenlerdiń de qatarında júrgen veteran analar. Jaqsı adamlar ǵoy, Qudayǵa shúkir. Al, kelgen qádemnen tanısımızdıń aldı bolǵay, toy dep qatnasayıq. Al, Shayda, azıraq tanıstırшы, ayta alasań ba? Ózleri atın aytadı ǵoy. Gúli, ayta ǵoyshı, kishi. Kishi, ayt sen. Al, tanıstırıp shıq, óziń tanıstır, bizlerdi tanıstır. Qayt deymiz. Bekeshte atların aytadı ǵoy, ya. Ziyada de, Tazagúl de aytsa. Al, endi qartayǵanda aytpaydı. Bizler mına Baǵdannıń ákesinen úlken ájaǵasınıń qızlarımız. Mınaw sol úlken aǵamnıń kelinshegi, atı Gulya. Nókiste turadı, termexananıń qasında turadı. Tórkinde qalǵan úlkeni mınaw. Men ózim soń biykeshimen, sol úlken aǵasınıń qızıman. Qaraózekke turmısqa shıqtım. Quralpada turaman, atım Ziyada. Mennen keyingi sińlim Tazagúl, Razvelkide turadı. Mınaw jańa Baǵdadan úlken ájapası Shayda. Kúybishte turadı. Baǵdadan úlkenine. Awa. Mennen úlken mınaw Balızlı qudaǵay. Mınaw Shınıgúl qayda? Shınıgúl shaqırıp jiber. Mınaw Arzay kempir ǵarrınıń qolında qalǵan kelin. Men bas qudańızban. Baǵda. Úzirli bolsın, jańa qudaǵay aytqanday, men kúyewim menen bala shegarada jatır. Tap mına ótkergen nesi волшебник bolıp shıqqan. Endi sonday bolǵan. Nem jetip, basım awırıp, sonday qıladı. Awa, endi úzirli bolsın, quda qayda, kúyew bala qayda demey, házir súwretin videodan kórsetemen, mine dep, úzirli bolsın, al, nege onday qıldı dep, bizler menen olar jumısta júrgen adam. Alam dep júrgen edi. Onıń bári biledi, keshirimli ǵoy. Bári jolda. Ay, bir ótkennen keyin qaytadan shaqırarsań. Qaytadan úyge shaqıraman, úyge, usı aǵayinler. Kúyew balamızdıń túrin kóriwge qaytadan Qaytadan shaqırıp, úyime qádemimdi kóresiz. Mına balamnıń úyi, imaratı. Endi ózim menen baraman. Qumawılǵa baramız. Qumawılǵa. Bir eshki, bir qayda. Usı toparıńızbен bara beriń, jazdırma. Jáne ekewi bar bizde de. Al, 10 bolsa da bara beriń, kewlimiz keń. Kúte beremiz. Eshki soyaman deydi. Eshki ma, qoy ma, mal ma, ne soy dese soya beremen, áytewir. Qoy, eshki dep, Márt ǵoy bul, márt. Awa, men hesh zattan qaytpayman. Endi úzirli bolsın, al. Araq ishpegenińiz bolmaydı eken. Buyırsa baramız. Bul nesip etse, bıyıl bolar, jarım bolar, is qılıp, áytewir, moynımda. Mınaw Baǵdanıń anasınıń Kel, áne, Arzay, áne. Kel. Al, mine. Mınaw papası Rina, aw, Jasoktıń ornınan úlken quda dep búgin esapqa alasız. Ekinshi balam Rina, mınaw kelinim. Al, úzirli bolsın. Al, endi jol sebepli ózlerińiz hám xabarsız. Mınaw eń úlken ájapam Shınıgúl, anamnıń ornına ana tuwısqanım. Sol, mına qudaǵaylar bári tanıs. Eń úlken ájapam. Shınıgúl atı. Jaqsı otırıń, oń bolsın bulardıń bári. Ájapam qaytıs bolıp qaldı, mınaw eń kishkentay balası edi. Sol ornın jılmay-aq qoyadı, mına eń kishkentay jılamasın dep. Jańaǵı kelin ákeliwge mashinanı jiberip, mınanı kewlin alayıq, bul sińlimizdiń dep. Endi siz aytıw, qatnasıńız máńgi bolsın. Al, yaqshı. Qulan kiyikler sekirip oynaǵan qıya-qıya shóller. Ay, qaraqalpaqta, haw, ey, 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 ey. Ay, saw bol. Ey, haw, ey, ey, ey. Qızları bar qıya-qıya qasları, endi jawar órem-órem shashları. Shashbawında altın gáwhar tasları, periyzattay qızlar qaraqalpaqta. Aw, dushpanǵa miyrimsiz, iste órnekli, urısta bir ózi mıńǵa kerekli. Góruǵlı aybatlı Rústem júrekli, belde berdi mergen. Ay, qaraqalpaqta, ey, haw, ey, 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 ey. Shaylardan ıssı shaydı qoyıp ketti ǵoy qalǵanı. Aǵı joq, qızıl sarısı bar. Mine, mine. Ózi ispey tuqımnan. Jaqsılıq atı. Jaqsılıq. Jaqsılıq dep edim. Gúlbáhárdiń qos bolıp, qoylalıq bolıp, úlgili-shúbirli bolıp, áytewir, toy berip atır eken, toyı oń bolsın. Toyı oń bolsın. Eli-xalqın, tuwısqanların jıynap, pátiyasın alıp atır eken, oń bolsın, sol pátiyası, Alla qabıl bolsın. Sol kelsek, barsaq, toy dep barayıq. Mına dasturxanlar hám toyǵa jayılsın. Usı tuwısqanlardıń úyinde de usınday jaqsı niyet toylar bola bersin. Al, oń bolsın bolǵanı. Áne, birewler qıssa bar. Qosıp ayta ǵoy. Birewińiz ayta ǵoy, apa. Siz aytıń. Ya, ayt, ayt. Ayta beriń, ayta beriń. Mına Jaqsılıq penen Gúlbáhárdiń mına irgesi oń bolsın, Qudayım. Fundamenti bekem bolsın, balalarınıń aldında aman júrsin. Ónip óssin, keyninen sińilleri, inileri kóbeye bersin. Berip atqan toyları oń bolsın, eki jaqqa xızmetleri teńdey buyırǵay. Kelsek, barlıǵımız jaqsı niyet toyǵa keleyik. Toylarǵa qatnasayıq quda-qudaǵaylar menen. Toylarıńız toyǵa ulassın. Al. Boldı demey. Keldi basına. Keldi. Toyıńız toyǵa ulassın. Eki jas baxıtlı bolsın. Bılay úbirli-shúbirli bolıp, keynine qosıla bersin. Usı otırǵan aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar barınıń úyinde usınday jaqsı niyet toy bola bersin. Qısqarta qoyayıq. Al. Al, ishpey de qoyayıq endi bárin. Qatar ayt, qatar. Qatarına. Bári ayta bersin bári. Awqat jey ber. Ekinshi awqat al. Bola qoysın dep atır ǵoy. Qosıp aytıp jibere qoysa, qaytadan. Tanısıp otırayıq. Al, mine, húrmetli mınada otırǵanlardıń bári quda ǵoy, qudalar. Ne sebepten qızımız arqalı sizler menen sol tańlap atırmız. Minekey, búgin toy baslap atır, oń bolsın toyları. Atı múbárek bolsın, toylar toyǵa ulasa bersin. Ne sebepler menen qudalar kelmey qaldı, kúyewler de kelmey qaldı, keshirimli bolsın, áytewir. Endi eki jas baxıtlı bolsın. Áwmin, áwmin, Allanıń jolı. Ómirleri uzaq bolsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Ósip atqan mine ulı menen qızı Qudayım úlken jigit, úlken qız bolsın. Áwmin. Qudayım solardıń toylarında jaqsı niyetlerinde otıra bereyik. Áwmin. Sizler menen quda bolıp atırmız, Qudayım bolsın. Toylar toyǵa ulasa bersin. Áwmin. Jaqsı, minekey. Nege Jumaǵay aǵa bir qızım Gúlbáhárdiń, kúyewiniń, Jaqsılıqtıń shańaraǵına bir jaqsı tilekler bildirip atır, Qudayım sol tilekler qabıl bolsın. Ámiyin. Sol jaslardıń shańaraqları bálent bolsın. Ámiyin. Keregeleri keń, bosaǵaları bekkem bolsın. Ámiyin. Ózlerinen ónip óssin. Berip atqan toyları toyǵa ulassın. Jayıp atqan keń dasturxanları basqa bárqulla quwanıshlarǵa, toylarǵa jayıla bersin. Átirapına aǵayin-tuwǵan, dos-yaranlar kelsin. Ámiyin. Sol ózlerinen ónip óssin. Xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırsın. Sol kelsek quwanıshlarına, toylarına kele bereyik. Hámmeni usınday toylarǵa, quwanıshlarǵa jetkere bergey. Ámiyin. Sol dáryamız tassın, teńizimiz tolsın, jerimiz abat, gúlistan bolsın. Hámmeniń úyinde toy bolsın. Ótegen netip jiberse, sóytip. Boladı, ya. Sóytip, izbe-iz nete qoyayıq. Al, boladı, qudalar, xosh kelipsizler. Ne sebepten, minekey, siz ayaqtaǵı, biz ayaqtaǵı, sol mına balalar menen qızlar bir-birine qosılıp, sol tanısıp atırıptı, sol tanısqanımızdıń aldı bolsın. Ilayım, sol jaqsı niyetke qatnasqanımız, mına qosılǵan eki jas baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin. Erteń, mına, áytewir, sizler usaǵan úlken, bizler usaǵan bir úlken shańaraqlardıń iyesi bolıp, úlken bir azamatlar bolıp shıǵa bersin. Hámmeniń hám semyasında baxıt bolsın, awızbirshilік, amanshılıq bolsın. Hámmeden bir ul-qız bar. Sol ullardı uyaǵa, qızlardı qıyaǵa qondırǵan eń bir quwanısh kúnlerde usınday bir jaqsı niyetlerde otırısa bergenbiz. Hámmege de tereń densawlıq deymen, основной densawlıq bolsın. Al, sonıń ushın alamız onda. Ay, raxmet. Kúyew balalardan birewińiz aytasızlar ma? Boldı. Ishetinler hám awzın baylap otır, endi ishe almaymız. Odan qannan buyrıq kelse, buǵarada ne turıs dep, olardıń nesin buza almaymız, zańın. Ah, yaqshı, qudaǵay. Minekey, Gúlbáhár sińlimizdiń shańıraǵına kelip atırmız. Qudayım, mına berip atqan toylar oń bolǵay. Dasturxanı tolı bolsın. Hámme waqıtta kelsek, usınday bir jaqsı kúnlerine kelgeymiz. Qudayım, mine, erteńgi bolayın dep atqan toylarda, Qudayım, bir jaqsı bolıp ótkey. Áwmiyin. Jańa aqlıǵıńız súndet dep atırıpsızlar, Qudayım, súnnetleri hám qutlı bolǵay. Áwmiyin. Úlken jigit bolǵay, sonıń bir oqıwǵa barǵan, mektep pitirgen, úlken bir úylengen toylarında da Quday bir keliw násiyp etkey bizlerge. Áwmiyin. Qudayım, ne qıl deymiz, baxıtlı bolsın, ónip óssin, qatarınıń aldı bolsın. Qudayım, sol densawlıqları bekkem bolsın. Minekey, aytıp atırsań, quda menen jańa kúyew bala sol alıs jolda dep atırsań, Qudayım, sol aman kelgey. Sol tabısları mol bolǵay. Qudayım, sol toylarǵa aman-esen jetip kelgey. Qudayım, sol qudalıǵımız 1000 jıllıq, kúyewshiligimiz 100 jıllıq bolıp, Qudayım, qatnasa bergeymiz. Áwmiyin. Sol usı jerde otırǵan, minekey, aǵayinlerdiń hámmesin sol jaqsı kúnlerde, toylarda kórisiw násiyp etkey. Ne qıl deymiz, sol baxıtlı bolsın, ósip ónsin, toylar toylarǵa ulassın. Hámmege densawlıq, amanlıq. Qudayım, qudaǵay, ózińizge de bekkem densawlıq, kúsh-ǵayrat tileymen. Áwmiyin. Sol jaqsılap ótkergeyseń erteńgi toylardı. Áwmiyin. Al, sol, ala beriń, ala qoyıń. Al. Ishetin doslar edi, átteń. Endi qannan buyrıq keldi, Buxaradan nesi, endi olardan alısıp óte almaymız. Endi saǵan uqsap bolǵan menen berilmegen, ishpese ishe almaymız ǵoy, erteń toyda ishemiz. Endi úyge barǵanda, Quda qálese, ishetin bolıp barıń. Qudaǵay, ishetinlerdi ertip bar, qasına kelinlerin ertip bar. Onda hámmeni qoymay, bir ózim baraman. Ya, ishetinler bar ǵoy, mına apam мощный ishetin. Al, ishetin apaǵa satıp tiri. Ayta almay otırmız. Al. Nelerdi umıtıp qaldıq, aytayın. Mına apam ishedi, mına ishedi. Maqsım keldi me? Maqsımnıń balamızdıń adresine Qudayım eki jas baxıtlı bolǵay. Mına ósip óngen, qosılǵan menen qosa qarǵay. Dasturxanlar bárqulla toylarǵa, jaqsı kúnlerge jayılsın. Mına súnnet etip atır dep atırsız balamızdı. Qudayım onıń qızıqlı kúnleri kóp bolıp, sonıń qızıqlı kúnlerin bólisin, nesip etkey. Bárqulla toyǵa keledi, toylarıńız toyǵa ulassın. Hámmeniń de sonday. Hámme raxmet. Boladı ǵoy. Ayt, ayt. Eki adam degen joq, qatarı aytıp qoya ǵoyshı. Yaǵo, az ele bizden aǵayinler jaqsı, nege ketip, ele ekewi de ayta bersin. Tıńlawshımız. Al, al, iship bere ǵoy. Aǵayinler jolda kiyatır, búgin subbotnik. Kelinler, kelinler. Ay, yasha. Ay, Qaraqalpaqta, haw, ey, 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 haw, ey, ey. Aha, haw, ey. Sen qolım seniń neme deymen, qaytıp jora. Toylar toy bolsın. Hámmeni toylarǵa, quwanıshlarǵa jetkersin. Mına murnıń apası. Aman júrsiz be? Qalay, qonaqlar, xosh kelipsizler, aman keldińler me? Oń bolsın, balalar saw ma, jaslar ma? Oń bolsın, bárine talaplar. Oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın. Mınaw eń úlken abısınım, kempirdiń enemiz, qáyin abısınım úlken. Mınaw eń kittay biykeshim, qudanıń qarındası, bir qarındası bar. Ájapamlar bar, keledi. Abası keledi. Mınaw úlken abısınım. Qaynaǵa kitte gripplew bolıp qalıptı. Qaynaǵań ornına balası bar. Mine, mına úlken qáynim. Úlken balası. Ol keyingi ata deymiz bunı. Jas úlkenimiz. Úlken qaynaǵam balası, Gúlal perzenti. Endi bir sadaqa bolıp, sodan ne qılıp qalıp edi ǵoy. Al, otıra beriń, jaqsı. Hámme abat dasturxan toyǵa jayılsın. Kete jaǵıńız ba? Iya, awqatqa pátiya etip alayıq. Ketip qalmasın dep. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın, apa. Ayjamal, tómende. Qay kim eken? Hámme mına tórtimiz túgel mudayım tayaq tayanıp, kempir-ǵarrı bolıp júre bergeymiz. Baǵda ul-qızıńnıń, aqlıqlarıńnıń ráhátin kórip, hámmeniń úyine barsaq, jaqsı kúnlerine toyǵa barayıq. Raxmet. Al, minekey, qonaqlar, xosh kelipsiz. Al, oń bolsın. Qudaǵayıńızdıń hám qudaǵayına podarkası bar eken, sonı salıwǵa ruxsat etseńiz. Júzik salaman, minekey. Qudaǵay qayda? Qáne, qudaǵay? Qudaǵay apa. Al, ushtaǵıń. Qudayım, jaqsı niyetiń kóp bolsın, balalarıńnıń ráhátin kór, awa, qızıǵın kór. Apa, raxmet, xızmetiń Alladan. Awa, júziktey jarqırap júre ber, qudaǵay. Aman bol. Raxmet, saw bol, awa. Usınday qızlar tuwıp tárbiyalaǵanıńa raxmet. Awa, bereket tapsın. Oń bolsın. Quda menen jaqsı kúnińe barayıq, Qudayım. Jaqsı kúnińe. Kesham emes, Qudayım. Sawǵam bar edi, ushtaǵısı. Kelinniń. Soǵan arzıydı, apa. Ruxsat berseńiz, júzigin taqsam. Bergeniń arzıydı, apa. Ámin. Arzıydı, almastırıp beremen, taǵı bolsa. Ámin. Apa, aldıńızda aman júriń, sizlerdiń jasıńız, jollarıńız birge, apa. Mına. Bular qutlı bolsın, kishe. Qutlı bolsın. Toyǵa taq. Sulıwım-aw, qıynama adamdı, sınawlarıń kóp qıynadı jandı. Qıynaǵanıń aqılımdı aldı, seniń ushın bir qosıq jazayın. Sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Qáne, qáne, shaqqan, aǵayinler. Ha! Salamat bolasızlar, oyınlarımızdı dawam etemiz. Kelinniń. kelinniń dayılarınıń atınan bárekella, bir qarjı-aqsha boladı, aǵayinler, al. Sizler oynay beriń, izińizden ózlerimiz jetip alamız, aǵayinler. Kettik, qáne. Al, ishtegiler mirát etseńiz ǵo, qurdaslammız. Al, dayı jeńgelerdiń atınan, háy, yoshlamız, aǵayinler. Ey! Ay, bárekella. Qız oynaymız, aǵayin. Opa! Jallar óter kósheden, jallar óter, kempir kórse saqalın sıypap óter. Jallar óter kósheden, jallar óter, kempir kórse saqalın sıypap óter. Astapırallay, apıray, Gúldariyǵa-ay, sol qazaqtıń sonshalıq bolǵanın-ay. Astapırallay, apıray, Gúldariyǵa-ay, muhabbattıń sonshalıq, oy, bereket-ay. Ey! Esik aldı mayda tal tutı bolsın-ay, qoramnan uzaǵın qalǵan bolsın-ay. Toy kópsin-ay, berip jatqan toyları qutlı bolsın-ay. Kúnimiz quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Bek saparım-ay, bek saparım-ay, jekjap bolıp awılǵa kelip jatqanıń-ay. Oy, bárekella. Kúnimiz quman-ay, otta turǵan-ay, aynalayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Júregim quwanıshım janım meniń, quwanıp qıynasań da seni izledim. Muhabbattıń ájayıp gúl baǵında, ózińnen basqa gúldi men úzbedim. Ay, sulıw, ay, sulıwım, ayım meniń, ayım maǵan erkeshi janım meniń. Ómirdi tek bir ózińe baylaǵanayın, sennen ózge jandı men oylamayman. Ay, sulıw, ay, sulıwım, ayım meniń, ayım maǵan erkeleshi janım meniń. Ómirde tek bir ózińe baylanayın, sennen ózge jandı men oylamayman. Salamat bolsa, jáne de dayı jeńgelerdiń atınan boladı, aǵayinler. Bólesi Baxtiyar ma? Awa, bul salamat bolsın. Áy, oynaymız. Baxtiyar bólesi atınan, aǵayinler. Ay, bárekella. Tamasha biyleymiz, áy. Oramalda jaqsı paylap arqalı. Ey! Jaltıldaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jaltıldaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, bar boyıńda senińdey. Oy, berekella. Ey! Kel, qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa senińdey jarasa. Kel, qarındas, kel biyleyik ońasha. Al, qulaqlardı yoshamiz, hey! Baxtiyar bólesi atınan nama bolıp atır, aǵayinler. Ey! Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, balası. Bu ne, qudaǵaylar, настроениеńiz joq. Расчёt túspedi me deymen soǵan qaraǵanda, irkilip oylap. Hay, hay, qoy, aytpa, ol ókpelep qaladı. Ashıwı oynap ketse de qalsa sonnan. Bárekella, marhamat, qáne, qudaǵay apalarımız ushın boladı, bárekella, oynaymız. Hay, bir Surxandáriyaǵa barıp qaytayıq, kettik, qáne. Ay, qudaǵaylar ashamız. Oba! Óybey, mańlay kókparǵa shıǵıp ketti soǵan. Al, aǵayinler, dawam etemiz, marhamat, qáne, bir Xorezmge barıp qaytayıq. Bolasızlar, oho, oynap, yosh-yosh oynaymız, awa. Mine, awıldı atam basqaradı, atamdı apam basqaradı dep, mine, qarash, oramaldaǵı apamnıń atınan boladı, aǵayinler, bárekella, yoshamiz. Awa. Solay ma? Biykeshińiz, biykeshi bolmasa bolmaydı ǵoy, Alla Pugachyova eken ǵoy mına, ashpa. Kettik qáne, aǵayinler, qudaǵaylar barmay, biz sekirip-sekirip oynap qaytamız. Oy, berekella. Ey! Baylıq seniń jan jarańdı emdey me, jar bolıwdı qalamaysań mendey me? Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Isteydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen sen dep kóńil ayıra ma? Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırman aydan biyik aydanǵa, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qayda? Áwdemde kim nárse bar adamday, júrmen álle kóńilimdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan bay? Isteydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen sen dep kóńil ayıra ma? Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Ármanlı aydan biyik aydanǵa, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Isteydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen sen dep kóńil ayıra ma? Oy, berekella. Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Ármanı aydan biyik aydanǵa, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Al, Alla Pugachyova, ey! Ey, salamat bolasız. Bir tońıp turǵan joqsız ba sizler? Aw, jańa quyıp otırsańız ǵoy. Qızdırayıq qáne. Marhamat, jáne de qudaǵaylar, shumlada aǵayinler. Kettik qáne. Yosh, al, boladı, hámmesi asıǵıp tur, awa. Waqıt kóp emes meyli. Hey! Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan, kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınǵan. Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni Joldaslar, Erkinbay aǵamızdıń qarındası Biybixan apam ushın boladı, marhamat, ortamızda. Háy, biyleymiz. Biybixan apam, sóylep ketip qalma, qáne. Ket, qáne. Oy, berekella. Ay, salamat bolasız, marhamat, qáne, qudaǵay apalarımız ushın boladı jáne de lázgi, ázizler. Kettik. Oy, berekella. Awqat, awqat bir qosıq oynap bereyik, odan keyin jiberemiz awqat. Kettik, qáne, aǵayinler. Hey! Ah! Oy, aǵayinler, qáne, kóshemiz. bersin dep, usınday balalarımızdı úylendirip atırmız, qızlarımızdı uzatıp atırmız, quda-qudaǵay bolıp atırmız. Minekey, sonıń ishinde sizler menen duz-dámek bolıp, búgin qudaǵay bolıp tanısıp atırmız. Qudayım hámiyshe aldı bolsın. Awa, jaslar baxıtlı bolsın. Mına úyretip atqan balası, Qudayım, jaqsı bala bolıp, sonıń qızıqlı kúnlerin birge kóre bereyik endigi jaǵında da. Al, sodan endi jas úlkenimizden, eń jas úlkenimiz baladan Quwanıshbay degen aǵası bar qudamızdıń. Mınaw sonıń kelinshegi, atamız, anamız, awa, jas kelinshek ele. Kelinshek ele kempir bolǵan joq, men jeńgem degen ele jas. Áytewir, jas úlkenimiz aldımızdaǵı. Odan keyingi bala, ekinshi bala awılda. Awılda. Awıl qay? Qazaqta házir. Keńes sovxozınıń Shamurat Musaev bóliminde turamız, urıwımız Aralbay. Shımbay ma? Awa, Shımbaydıń. Awa, Shımbaydıń. Nesi, urıwımız Aralbay. Bul kelinshek Quyın, atı Shınargúl, Nókistiń qızı, qalanıń, al, ózlerińizge jaqın jerde. Jaqın jerdiń qızı. Biraq aǵamız benen awılda, házir awılda. Úy bette sol. Jańa úlken shańaraqta ekinshi bala bar, Barlıqbay degen. Olar kelinshegi menen qazaqta. Olar bári sol ózleriniń, áytewir, sharwashılıq menen júrgen shańaraq. Awa, xojalıqtıń ǵalma-ǵalı. Odan keyingi úshinshi balası Erkinbay, mına Qoskólde turadı. Awa, qudańız Qumawılda. Mınaw kelinshegi, qudaǵayıńız, atı Baǵdagúl, Nókistiń qızı bul da. Awa, mına kelinshek Nókisten alıp atır kelinlerin qasına ózin. Birew-birewimizden xabarımız jaqsı aytıp turamız dep, sóytip alǵan shıǵar dep oylaymız. Olardı jaqsı, bári de áytewir. Al endi qızlarǵa kelsek, bizler bes qız edik. Eń úlken qızımız Shamurat ata Geroydıń úyiniń qasında turatın edi. Endi jaslaw jezdem hám ekewi de qaytıs bolıp qaldı. Olardan erteń balalar keledi, qızlar keledi endi, Quda qálese. Al ekinshi qız da awılda, mınaǵımızda ol Keńes sovxozına tústi. Házir ol da bolnicada edi, aldın qart. Onıń hám erteń balaların jiberedi. Olardıń hám jasları úlkenlew endi, ózlerińizdey boladı. Onıń atı Qızlargúl, úlkeni Arzıgúl degen qız, ekinshisi Qızlargúl. Keyin Gúlsánem degen qızımız bar Leninabadta. Házir kiyatırıptı. Shúnigúl degen qızımız bar Quralpada. Ekewi kiyatırıptı, házir birew-birew menen tanısıp kelip qalar, olardı da kórsetermen. Al men úydiń eń kishkentayıman. Gúlsánem 64-jıl ma? Awa, Shomanayshı, tanıydı Shomanaydıń bárin, ol Leninabadta úyi. Altınkól sovxozında turadı. Házir keledi, ol jerge házir bárin. Awa, men be? Al sóytip endi maǵan kelseńiz. Keńestiń qızı. Maǵan kelseńiz, men sol Keńes sovxozınıń qızıman, sol arjaǵında Osman Yusupke turmısqa shıqtım. Sol jerdemen, házir sol jerden kelip otırıppan. Atım Biybixan. Hesh jerde oqımaǵanman, usınday áytewir toy-merekede. Awa, diplomım bar, biraq diplomdı saqlap qoyıp, ózim iske asırıp júrippen. Sonday kúyewim bar, hámmemizdiń kúyewlerimiz bar, tek endi úlken ájapamız benen jezdemiz qaytıs bolıp qaldı. Bárimiz hám Qudayǵa shúkir, amanbız, jaqsımız. Al, sonıń menen qatnasıǵımız máńgi bolsın endi, bul ayaǵında Qudayım. Sol Gúlbáhár menen Jasawıq bizlerdi qatnasqanday Qudayım miyrimli bolsın. Sizlerge, bizlerge solar endi jaqsılap qatnastıratuǵın áytewir bárkelimizdi. Al, mınaw Nurdıń apası deydi. Lala. Lala. Awa, sol Nurdıń apası. Awılda turaman deydi. Quwanısh kúyewim atı. Súyrewshimiz. Buyaq qudaǵayıńızdıń ájapası. Tanısqan shıǵar dep edim. Atıń ne? Jurnagúl. Awa. Mınaw kishkentay sińlisi. Qayaqta turasań, janım? Kuybıshev sovxozında, Kegeyli, Kuybıshev sovxozında turasań. Awa. Bul qız apasınıń úyindegi kelini. Atı Anya. Ne? Qáte ayttım ba? Boladı. Al, iship jibereyik, sol ushın araq ishpey ol. Qoylarıńız merekege jarasadı, nur jamılǵan-aw qoylarıńız. Merekege jarasıp tur, nur jamılǵan-aw qoylarıńız. Haw, qahay, haw, qahay, haw, qahay. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, bola bersin-ay toylarıńız. Jamalıńa jańa jettiń-ay, diydarıńa, iláya 100 mıń yasha, qudaǵay, yasha, qudaǵay. Biz ekewimiz baǵqa kirsek, jáne boylap gúller tersek, gúller tersek. Dáwran súrsem, iláya 100 mıń yasha, qudaǵay, yasha, qudaǵay. Zahriyanıń tumarına ashıq boldım, way, way, jamalıńa, jamalıńa, jańa jettiń-ay, diydarıńa, iláya 100 mıń yashań, qudalar, yashań, qudalar. Astan alıń endi. Dawısıń bárekella. Pátiya beretuǵınlar bar ma, mına qudaǵay? Balamnıń sawabı bergen, apatlardan aman bolǵaysız, shıraqlarım, óshkeysiz, óńgeysiz. Túbińiz pár, shaqańız mıń bolǵay. Mına úydegi-bizlegilerińiz Alla panahına asırasın, Alla. Aman kelsin, toyları toyǵa ulassın. Sol ekewi baxıtlı bolıp, ul-qızlarınıń ráhátin teń kórsin. Ata-anaları aldında basshı bolıp, Quday toy toyǵa ulassın. Raxmet, raxmet, raxmet. Anashılıqta kórsin. Bolsın. Alla. Qol juwbasın. Qoyandı. Awa, awa. Qollarına juwıp. Qalay, yaqshımısań, qalay, qalay? Awa, ekinshi awqatın jep tura, endi ne qılamız endi? Ekinshi awqatın jep bolayın dep turmız. Aytamız, awa. Al, yaqtı ne qıldıńız? Boladı, sol búgin barıp qayta qoyayıq onda, jaqsı boladı. Házir neshelew boldı házir? 4 bolsa endi, yarım saat, 1 saattan anıq úyde bolaman ǵoy. Yarım saat desem endi ertelew keter de, 1 saattan keyin anıq úyde bolaman. Awa. Siz beriń, jańa. Densawlıq, amanshılıq, Ámiyin. awızbirshiligin bersin, Qudayım bermey jasırmasın. Ot bálesin, suw bálesin, jaman bálesin, awırıwdan, sırqawdan, hár túrli bále-báterden saqlasın. Ámiyin. Qudayım, mine, kúyew balamız Jaqsılıq, qızımız Gúlbahar, minekey, eldiń, xalıqtıń pátiyasın alaman dep dasturxan jayıp atırıptı, oń bolsın. Qudayım qutlı bolsın. Mine, barda enesi kóp járdem berip atırıptı, raxmet bárińizge de, qońsı-qobalarǵa, tuwısqan-tuwısqanlarǵa, dayılarına, bárine raxmet, Qudayım bereket tapsın. Mine, qız benen ul ósirip atır, Qudayım qız benen ulınıń, Qudayım ráhátin ekewi teńdey kórsin. Ǵurlı-shıǵırlı bolsın. Qudayım usınday toy berip atır, oń bolsın, bir toylarǵa, qısqasha, toy, toyına toyǵa ulasa bersin, Qudayım. Ámiyin, ámiyin. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. Báleden, báterden, qáwipten, qáterden, ot bálesinen, suw bálesinen, ot bálesinen aman saqlaǵaysań, Qudayım. 18 mıń álemniń iyesi, bárshege qádir, qúdiretli, kúshli, mehriyban, ráhimdil, saxıy Qudayım, óz mehir-muhabbatıńız benen, mine, kúni menen jas úlkenlerdiń, jas kisilerdiń tilegen tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Al, azıraq otırıp turǵan, bitta nemiz bar edi, sonı bereyik bir. Qos úyden qos shıqqan dep bir awa, suw alıp alsın, sodan keyin awa. Suw alıp alsın, keyin suw alıp alsın. Suw alıp alsın. Keliń. Keliń, jańa men ayttım. Áne, qoy. Al. Qudalıq payıńız. Oqı, oqı. Úlken dayım. Alma, bar, bar. Taslama, laqtırma, áste óziń qoy. Ar jaǵınan barsań boladı, onıń jaǵınan. Jaqsı niyette kiyip júriń, dayı. Asıqpa, asıqpa. Ájaǵası Timur deydi. Mına inisi. Mına. Házir. Awa, awa, ber, mınaw, ber, Patasınıń payı dep balasına alǵan. Al, Gúliyar, kel, janım, aynalayın. Al, minekey, usınıń menen. Etken juwırıp-jortıp etken xızmetlerimiz aldınan qaytsın. Berip atqan qádelerińizden Qudayım oń bolsın. Qudayım toylarıńız oń bolsın, qutlı bolsın. Áwmiyin. Áwmiyin. Toyǵa úylesin, Qudayım, jaqsı. Áwmiyin. Minekey, ul óstirgende, qız óstirgende uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıp, minekey, el-xalıqtı jıynap, úlken toy berip atırsız, toylarıńız toyǵa ulassın. Mine, jayıp atqan dasturxan, keń dasturxanlarıńız, Qudayım, sol bárqulla jaqsı kúnlerge, toylarǵa, quwanıshlarǵa jayılsın. Sol átirapına aǵayin-tuwǵan, dos-yaranlar jıynala bersin. Sol kelse quwanıshlarıńızǵa, toylarıńızǵa kele bereyik. Xızmetleriń Alladan qaytsın. Mine, ósirip atqan ul-qızlarıńdı Qudayım bir qızıqların kúyew bala Jaqsılıq penen bir teńdey kórip, solardıń hám qızıqlarında quwanıshına gúwa bolayıq. Dáryamız tassın, teńizimiz tolsın, jerimiz abat, bústan bolsın. Toylar toyǵa ulassın. Allah razı bolsın, raxmet. Al, endi ruxsat bolsa. Hanifa áje, qaytıńız. Oraqbalǵa. Atıńız kim? Ájapa dep qoydı. Ayta almaymız. Ayta almaymız. Ay, ózim razıman, biraq. Juwmaq dep, aw, juwmaq dep. Gúlsara ájapa. Qoy. Tamara ájapa. Aytıp otır da. Toqta. Yaqshı, házir alıp ketedi. Klara ájapası. Házir, balam, yaqshı ma, aylanayın. Muhammad. Minayım apa. Balasına, balasına. Aygúl áje. Alo. Dayı jeńgem sizge de, anaw. Ájeń ornına. Oy, ol sen kelgennen keyin shıǵıp ketetin shıǵar ǵoy bul. Ha. Nesin, sarpayın berip atır ǵoy, sol ǵoy. Awa, sarpayın berip atır. Sol ǵoy. Házir qurıp kelgenlikten ne qılasań? Kelemen. Hám arzı 16. Qalıp keyin ala beresiz ǵoy. Kópshilikten qatardan qalmay. Ana ishte adamlar asıǵıp otır. Adamlar kópshilik, áne, buytırıp tur mınaw, ne? Qoyǵan jerden estelik sizlerge. Ay, ene, qayda? Shıǵasız, kiydirip shıǵasız. Keliń, keliń. Úlken ájapaǵa. Qudayım bersin, aytqanıń kelsin. Ámiyin, Alla. Ullarıń er jetsin, qızlarıń boy jetsin, usınǵan jerińe qolıń jetsin, jortqanda jolıń bolıp, turǵanda joldasıń bolsın. Áwmiyin deseń, maǵan Quday berer saǵan jıllı júzli, iymanlı joldasıń bolsın janıńda. Balalarıń, qızlarıń miyrim-shápáátli bolsın. Ózlerinen ónip óssin. Mına qudashılıǵımız mıń jıllıq. Áwmiyin. Qatnasıǵımız máńgige awız-birshilik penen bolsın, toylar toy qılasın. Sheshe, pátiya bere ǵo. Al, qudaǵaylarǵa pátiya bersin. Pátiya bersin. Azamatı menen birge ul-qızıńnıń ráhátin kórip, úlken apalarıńızdıń jolın berip, sizler baxıtlı kempir-ǵarrılıq dáwirine jetisip, aldıńızda mına ata-anańız aman bolsın. Toy-tamashada qatnasayıq, máńgi bolsın qatnasıǵımız. Raxmet, aman bolıń. Alla razı bolsın. Ákeme, al, sizge mına kiye bersin. Iya, raxmet, raxmet. Keyninen berdim. Al. Salamat bolasız, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Bárshe qudaǵaylar, ashpalar ushın bular jeńgelerimiz yoshtıramız, aǵayinler deymiz. Oy, bárekella. Shımbay ushın, qudaǵay apam ushın boladı, aǵayinler, hey, miymanlar. O! Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni, ózińshe saǵınıp qolım jetkende. Ketkenińde mennen, ketkenińde, esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Salamat bolasızlar, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, ázizler, marhamat, qáne. Toylar var. Perzentke arnalar, toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw, ul perzentke arnalar. Kúnnen juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap-shaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qáne alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Qáne alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Salamat bolasızlar, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Jumabay murındıq atasınıń húrmetine boladı, aǵayinler. Oy, berekella, aǵayin. Ey! Yoshıp-yoshıp oynaymız, aǵayinler. Mártler jannan ayara, tuwrım quwrım qız eli, jabısqan seni jayrama. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, tuwrım qulan qız eli, jabısqan sen jayranma. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara, tuwrım qulan qız eli, jabısqan sen jayranma. Oy, biyleymiz, aǵayinler, ey! Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran.